Dzień dobry Państwu, nie potrafię wyjść z tego miejsca i odejść z tego fotela. Kolejne spotkanie, które przed nami, najlepszy Słowak i Czech na czeskim rynku, spotkanie z Branko Jelinkiem, Danielem Tajnickim, naszych gości przywitajmy ich prawami. Drodzy Państwo, dwa tytuły, które pojawiły się na polskim rynku, Team of Comics, kolejny Oscar Red i Centrala z komiksem Deratyzator, więc będziemy rozmawiać o tym. I panowie, od razu wchodzimy z pierwszym pytaniem. Wprowadzimy polskich czytelników w świat komiksu czeskiego i słowackiego i o jakim rynku mówimy, jak te dwa rynki się przenikają wzajemnie. No. Tak, dobrý odpoledne, já vás pozdravím aspoň česky, když asi nebude úplně úspěšnost. Tak já nevím, zatím se to zdá tak, že vlastně stejně jako celkově ve všem Česko versus Polsko, tak prostě v Polsku je všechno jako podobný, ale větší. To znamená, že zatím i nějaký zájem a nějaký reakce na Deratizátora tady versus doma jsou tak jako čtyřnásobný tady, jako víc lidí, víc nějakých jako fakt zájmů prostě mediálního, co se týče nějakých jako malých tvůrců, youtuberů a tak dále. Když to doma jsou to tak jako cvrčci, tam když to někomu nenacpu, tak takový flatline trošku, no. Ale je to normální, to je prostě bohužel takové, není to závada toho komiksu úplně, je to spíš taková chladná nátura, minimalistická, tam prostě doma. Tak najpierw pozdrowię wszystkich po czesku, może ktoś się zrozumie. Więc wydaje mi się, że porównując rynek czeski z polskim, no to polski rynek jest dużo większe zainteresowanie. Mój Deratyzator miał taki mniej więcej 4 razy większy odbiór w Polsce niż w Czechach, medialny, na YouTubie i w innych mediach. A no, u siebie, jak komuś tego nie wcisnę, to chodzi tak raczej średnio, ale nie jest to wada tego komiksu samego w sobie, tylko po prostu no, jest to dość minimalistyczne, więc pewnie to dlatego. Okay. Zdravím všetkých. Ja keby som mal dovolím si porovnať aj slovenský, český a polský, tak polský trh je, či slovenský trh je zo všetkých ako najmenší. Tam mám pocit, že tam tomu komiksu tá kultúra veľmi veľa dlží. Je cítiť, že ten český je o mnoho ďalej než ten slovenský. A ako už kolega povedal, asi najďalej sa javí ten polský, takže ako tu mám pocit, že tá kultúra a to prepojenie tej formy, že tu má ako históriu. A ako sa bude daviť v mojej knižke, tak to ešte len uvidím, lebo je nová na trhu, tak to porovnanie ešte na to musím počkať. Ja porównam rynek słowacki z czeskim i z polskim. Więc no, słowacki jest taki najmniej rozwinięty i kultura ma największy dług wobec rynku komiksowego na Słowacji. Czeski jest trochę dalej, a polski jest już najdalej i tutaj właśnie ta kultura jakoś rezonuje z tym komiksem i łączy się ta forma z historią. Jeśli chodzi o moją książkę, to jeszcze nie mogę tego powiedzieć, to się dopiero okaże, jaki będzie miało odbiór na tych wszystkich rynkach. Jesteśmy świeżo po rozdaniu nagród, nagród komiksowych, które tak naprawdę w wielu kategoriach we dwóch znominowaliście te nagrody i ja tak sobie myślę, że z jednej strony mamy w tym momencie bardzo ważnych twórców z tego rynku dzisiaj w tym pomieszczeniu, a z drugiej strony też
w pewnym sensie to też jakaś odpowiedzialność dla Was, bo będziecie ten rynek teraz reprezentowali i to pojawienie się w tych wszystkich kategoriach powoduje, że jesteście raz docenieni, a dwa też jesteście wizytówką komiksu naszych południowych sąsiadów. No tak zodpovědnost, já nevím, jestli by se to dalo takhle říct, ale spíš to souvisí s nějakou vlastní motivací, proč vůbec dělat komiks. A to je to, že přesně jako vidím, že i donedávna ten komiks v Čechách byl spolu s videoherním průmyslem taková jako opovrhovaná věc. Je prostě zábava pro debily, jo, nikoho to nezajímá, normální, skuteční dospělí lidi se zabývají něčím skutečným dospělým. A ten pohled na to vždycky byl takový jako, jo, nezajímá nás to. A celkově to se mi vlastně nelíbí, protože je to úplně zpátečnický a špatně to je, protože ty průmysly jsou obrovský. Jsou lidi, kteří tvrdí z oboru výtvarníci, že komiks není umění, stejně jako počítačové hry, což samozřejmě s tím taky nesouhlasím, takže já jsem se prostě vydal proti všem větrům a proudům, že prostě já si prostě udělám komiks, nebo jako druhý komiks, to nebyl první komiks, kde prostě se pokusím být tou změnou, kterou chci vidět ve světě. To znamená dělat kvalitní komiks a trošku ukázat, že to jako jde. I přesto, že to není vlastně, je to trošku řehole, jako nějak jsem kvůli tomu nezbohatnul. A to také ani není ta motivace. Jo. Prostě šlo mi o to rozkopnout ty dveře, trošku rozvířit prach, ale dělám to tak jako z takového rebelství. Nemám nějakou vizi, že bych vlastnoručně chtěl postavit na nohy český komiks. Jest to dla mnie taka odpowiedzialność, że chcę pokazać, jak się robi komiks, ponieważ na początku komiks w Czechach był związany głównie z przemysłem growym, z przemysłem gier komputerowych, i więc było dużo osób, które twierdziło, że to jest taka rozrywka dla debili i że dorośli ludzie się tym absolutnie nie zajmują. Ja nie zgadzam się z taką opinią i chcę iść po prostu przeciwko temu, tej opinii i stworzyłem już drugi komiks i chcę po prostu być tą zmianą na rynku i chcę pokazać, że można tworzyć komiks, który ma jakość i mimo, że nie wzbogaca się na tym w żaden sposób, ale no jest to dla mnie istotne. No, ja som na českom trhu komiksovom asi takých 25 rokov a ten trh ma naučil, že to je veľmi ťažké a že aj po takomto období človek vlastne má vytvorenú nejakú komunitu, ale to množstvo tých ľudí, ktorí čítajú ten komiks, ktorý ja chcem tvoriť, je veľmi ako limitná. Tie čísla sú skutočne ako keby nízke. A to je nejaký ako fakt, ktorý už asi neprebijem a mal som dosť času na to, aby som sa s tým zmieril. Ja już jestem na czeskim rynku 25 lat i nauczyłem się, że jest to bardzo ciężkie. Po tym czasie można sobie wytworzyć jakąś taką społeczność wokół tego komiksu i są ludzie, którzy chcą to czytać, ale jest ich bardzo mało. Ja chciałem pytanie do Branko. Ja od początku chciałem zapytać, pierwszy raz styknąłem się z postacią Oskara Eda. Skąd pomysł na tę postać i na taki surrealistyczny świat? Ja, keď som ešte študoval na vysokej škole, tak som si hovoril, že toto je posledná príležitosť, kedy skôr než začnem pracovať, si môžem urobiť
komiks, lebo som si myslel, že keď sa zamestnám, tak už na to nikdy nebudem mať čas, tak som si chcel splniť detský sen. A keď som hľadal motív alebo postavu, tak som ju našiel medzi grafickými listami, ktoré som vtedy na vysokej škole robil. A tá postava ma inšpirovala, hneď som za ňou videl celú knižku, ktorú som potom následne ako nakreslil. Tak ten úvod bol v nejakej mojej grafickej tvorbe. Po raz pierwszy wpadłem na tą postać podczas studiów. Pomyślałem wtedy, że to jest moja ostatnia okazja, żeby stworzyć komiks, bo jak już pójdę później do pracy, no to nie będę miał czasu ani ochoty, więc postanowiłem spełnić mój dziecięcy sen i zacząłem szukać właśnie tej postawy, tej postaci czy jakichś motywów i znalazłem ją w swojej własnej twórczości, którą tworzyłem wtedy podczas studiów. Tak trochę sen, trochę halucynacje, takie jakby narzędzia, które Franko tutaj wybrał do tej narracji, to też jest bardzo ciekawe, dlaczego takie decyzje właśnie. Ja som vždycky ako kolega chcel kresliť komiksy, ktoré chcem čítať. A to je pre mňa ako motivácia. Zrkadlí to asi nejakú tvorbu autorov, ktorí sa mi ako páčia. David Lynch, Charles Burns a podobne. Takže to sú veci, ktoré vo mne rezonujú a tak nejak sa to do mňa prepisuje a robím si tým radosť. Tak jak kolega, chciałem tworzyć to, co chciałbym czytać. I dlatego inspirowałem się twórczością Davida Lyncha, Charlesa Burnsa. No i po prostu stworzyłem coś, co mi samemu by się podobało. Przejdziemy teraz do Daniela. Daniel, skąd? Ja pewnie wiem, ale powiedz to, domyślam się, skąd się wziął pomysł na świat przedstawiony w Deratyzatorze? No tak nápad, to je zase taková konglomerace všech věcí, které do mě natekly od nějakých 15 let, protože já jsem vlastně chtěl komiks dělat už od vlastně té doby, co do Čech dorazily zahraniční komiksy, jako Lobo a Sandman a takovéhle ty věci, které tady nebyly v 90kách. Nebudu se moc zabývat tím, jak se to stalo, ale dostali se mi do rukou tyhle komiksy, které mi otevřely oči a já jsem si prostě chtěl udělat něco svýho a tak nějak v té době jsem prostě narazil na klasickou legendu krysaře, německou, Pied Piper prostě a ne, že by mě ten příběh samotný fascinoval, ale je to taková kompaktní atmosférická věc, kde já jsem si říkal, že vlastně to můžu použít jako je to takový univerzální, vlastně je to univerzální western v podstatě, akorát řečený prostě jinak. Takže jsem si říkal, že vlastně to jako, ne že by skopíruju ten nápad, ale použiju to jako takovou nádobu a ten western prostě oblíknu do toho, co já jako chci, co zajímá mě, to znamená nějaká futurismus, cyberpunk, frostpunk, postapo a vlastně ta postava reprezentuje nějakou takovej nástroj spravedlnosti, něco, co jako není klasický kovboj, protože mě westerny jako takový nezajímají moc. Ale ta struktura byla prostě podobná. Takže jsem to takhle zneužil. No. Já nevím. Sam ten pomysł powstawał jako taka konglomeracja tego, co gdzieś tam tworzyłem przez 15 lat. I odkąd zachodnie komiksy zaczęły pojawiać się w Czechach, takie jak Lobo, Sandman, wcześniej jeszcze w latach 90. ich nie było, dopiero później się zaczęły, właśnie w latach 90. zaczęły się pojawiać. I one mi trochę otworzyły oczy. Postanowiłem stworzyć coś swojego i wpadłem w międzyczasie na legendę Szczurołapa, niemiecką legendę. I ta historia jest jakaś taka uniwersalna, ale może nie chciałem właśnie samej tej historii przepisywać, ale wziąć tą atmosferę
i połączyć ją właśnie jeszcze z westernem. I żeby to była właśnie uniwersalna historia powiedziana inaczej. I wziąłem ten western, przetworzyłem go przez cyberpunk, przez jakieś post-apo. I sama ta postać tego deratyzatora ma być takim, przedstawia takie narzędzie sprawiedliwości. Sam ten cowboy western to nie jest coś, co mnie interesuje, ale samo w sobie, ale właśnie jako taki wzór cowboy jako wzór narzędzie sprawiedliwości. Daniel, od początku mnie bardzo intrygowało i podobało mi się to, jak graficznie jest ten komiks stworzony, jakich technik, jak wyglądała Twoja praca nad tym albumem, jakiej techniki użyłeś, żeby te rysunki powstały. No tak tady to bude taky trošku obsáhlejší odpověď, protože tyhle otázky jsou vlastně, jak bych to řekl, takový vosí hnízdo. Souvisí s tím totiž to, že já jsem zkoušel, vlastně když jsem začínal fungovat klasickou komiksovou metodou, kdy vlastně člověk, výtvarník si udělá skicu tuškou, pak z toho udělá kresbu tuškou, potom to překreslí tuží. A to jsou vlastně tři kroky, které všechny slouží jenom tomu, že v těch dobách, kdy to vznikalo, třeba řekněme největší boom opět, tak jako v Evropě těch 60. letech, tak tenkrát vlastně lidi neměli digitalizaci, měli počítače a muselo se to vlastně všechno dělat takhle složitě, protože tuž se prostě nedá mazat. No a já jsem několikrát zkoušel tyhle ty stránky z toho komiksu takhle dělat, ze staré verze, a vždycky jsem vlastně skončil na tom, že to je vlastně hrozně složitý, ale tak jako spousta dnešních současných moderních výtvarníků, já jsem to dělal na počítači a v jednu chvíli jsem si řekl vlastně, proč já bych to dělal takhle složitým způsobem, když to dělám na počítači, kde máme prostě Ctrl+Z, kde máme gumu, ten digitál hrozně tohohle toho jako umožní spoustu. Takže já jsem začal dělat tuží, rovnou, skicovat tuží. V podstatě trošku jsem si tím půjčil japonskou kaligrafii, jako principiálně, a tím jsem vlastně změnil to, že já díky tomu zachytím potom živost té skici rovnou v tom finálním inku a nechám potom ty barvy takový trošku, ať se s tím inkou neperou, tak jsou víc jako trošku v pozadí. A takže je tam tohle, no. Rovnou ink jako kaligrafie. Jo. To będzie taka dość skomplikowana odpowiedź. Na początku próbowałem klasycznej metody, gdzie tworzyłem najpierw szkic ołówkiem, później na to nakładałem rysunek już szczegółowy ołówkiem, a następnie poprawiałem to wszystko tuszem. Tak samo jak tworzyło się po prostu komiksy wcześniej, w latach 60., kiedy nie mieli komputerów. I kilka stron spróbowałem rzeczywiście stworzyć w ten tradycyjny sposób, ale stwierdziłem później, że po co mam robić to w taki skomplikowany sposób, kiedy na komputerze mogę robić kopiuj i wklej, mogę to po prostu dużo szybciej tworzyć. Więc postanowiłem szkicować to od razu tuszem, nie przechodzić przez te wszystkie kroki. Inspirowałem się też trochę w tym japońską kaligrafią. Branko, mam do Ciebie pytanie odnośnie Twojego podejścia do pierwszych części Oskara Eda i do tego, jak wygląda teraz, czyli taka jakby Twoje spojrzenie na ewolucję postaci całej serii. Ja sa snažím, aby každá kniha s Oskarom bola samostatne čitateľná, to znamená, že napríklad Najväčší priateľ, ktorý vychádza teraz, není nutné čítať knižku Najväčší sen, ale samozrejme človek, ktorý pozná obidve knižky, tak je obohatený o nejakú ako vrstvu detailu, ktorá sa nejak ako prelína tými knihami, ale vždycky sa snažím pracovať, nebyť nejakou obeťou nejakej seriálovosti, ale aby ten objekt ako kniha dokázal dať plnohodnotnú výpoveď.
Staram się, żeby każdą tą część można było czytać osobno. I teraz wychodzi właśnie ten mój największy przyjaciel. Poprzednią książką był Mój największy sen. I każdą z nich można czytać osobno, ale jeśli czytelnik pozna je obie, no to pozna więcej szczegółów, ta historia stanie się taka bogatsza i dopełniona. Dużo zmieniło się tak w przestrzeni pracy takiej graficznej, w sensie jeśli chodzi o warsztat, czy jest ta duża różnica? Nemám nejakú ako vnútornú ambíciu to meniť, vnímam takú ako vnútornú povinnosť, že aj keď človek robí na tej knižke 10 rokov, tak formálne udržať pre toho čitateľa ako keby jednotný štýl, ale samozrejme asi ruka sa za tie roky trošku ako vykreslí, takže možno ako v nejakej miere je tam suverénniejšie, ale to je asi na posúdenie tomu čitateľovi. Nie mam potrzeby zmieniać tego stylu, chcę, żeby to dla czytelników było formalnie podobne. Oczywiście przez te wszystkie lata może się jakoś ręka wyrobić, więc trochę ten styl może być inny, ale nie jest to moją ambicją. Blanko, jak reagują czytelnicy na niejednoznaczność i tajemniczość tych historii? Sú asi ako dva typy čitateľov. Jeden typ čitateľov, ktorý vstupuje do toho nášho vzťahu s očakávaním, že to dostane vysvetlené od začiatku do konca a príde sa skôr ako zabaviť, tak taký čitateľ zvyčajne odchádza sklamaný. A potom je tam druhý typ čitateľa, ktorého ja skôr hľadám, a to sú ľudia, ktorí sú pripravení hrať tú hru mnohých interpretácií toho textu, a to je asi ako skupina, ktorá ma najviac zaujíma. To znamená, že vstupovať do toho nášho vzťahu s čo najviac otvorenou myslou a hľadaním tých súvislostí, ktoré tam je možné objaviť. A každý z nás môže objaviť trošku iné. Więc są dwa typy czytelników. Jeden, który oczekuje, że będzie miał wszystko wytłumaczone od początku do końca i ten jest oczywiście rozczarowany. A drugi typ to jest ten, którego ja szukam właśnie wśród moich czytelników, który jest przygotowany do tego, żeby zagrać ze mną w tą grę, wejść w tą relację i z otwartym umysłem. No. Dziękuję. Daniel, w Twoim komiksie czuć ducha gier. I wiemy, że jest, czy też mówiliśmy, że w Czechach tak na południu taka tendencja jest, że wszyscy myślą, że to jest jedno medium, które pochodzi z drugiego, ale ja wiem, że też Ty w tej konwencji byłeś już wcześniej i że masz komiks będący pewnym, dziejący się w uniwersum pewnej gry. Chciałbym, żebyś troszkę o nim opowiedział. No tak to propojení je tam to, že já vlastně hraju hodně počítačové hry. Za mě jsou hry jako ultimátní médium, protože jsou prostě interaktivní umění. A ten komiks prostě s tím souvisí tak, že ty elementy, které prostě nazbírám za ty tisíce hodin, stejně jako z filmů, které mě zaujaly, třeba od Denis Villeneuva, takhle novějších, nebo i toho Davida Lynche, to taky mám rád, tak já vlastně sbírám z těchto dvou hlavních věcí inspiraci a to se prostě promítá nějak skrze mě přirozeně do toho komiksu.
sam gram dużo w gry komputerowe i jest to dla mnie takie idealne medium, bo jest interaktywne, więc zbieram właśnie inspiracje z gier, zbieram inspiracje z filmów, na przykład Villeneuve'a albo Lyncha, tak jak tutaj kolega, i te inspiracje latają w moim umyśle i też zostają przelane na papier. Daniel uprzedził moje kolejne pytanie, miałem pytać o inspirację w filmach, książkach. Filmy mamy, a czy ewentualnie jakieś książki jeszcze tytuły? O książkach, bo o literaturze też było wiadomo, komiks, literatura, film. No tak já asi zklamu některý lidi, ale já vlastně moc jako nečtu, protože jsem jako mládě jsem měl trošku problémy se čtením, jako člověk, který má ADHD, takže já jsem vlastně se dostal ke knížkám až skrz hry, například Metro, nejdřív jsem hrál Metro, pak jsem čet Metro, Stalker, Piknik u cesty a pak jsem čet Piknik u cesty, takže jsem vlastně trošku, já nevím, anomální v tomhle, že jako vlastně prostě je to takový pátý kolo vozu. Není to priorita. Literatura, i přesto, že se zabývám komiksem, je taková... už to nestíhám prostě, je toho moc. Może niektórych rozczaruje, ale dużo nie czytam. Też zawsze miałem problemy z czytaniem jako młody ze względu na ADHD. I do literatury dostałem się przez gry właśnie. Najpierw grałem w Metro, później czytałem Metro, najpierw grałem w Stalkera i czytałem Stalkera. Więc może jestem taką anomalią dla niektórych, jakieś takie piąte koło uwozu, ale no, dla mnie ta literatura po prostu nie jest aż tak istotna. Ale summa summarum przez gry do książki, więc efekt jest osiągnięty. Branko, ja chyba jak mało kiedy jestem ciekawy jakiejś adaptacji Oscara Ega. Czy chciałbyś zobaczyć film Oscara Ega jako animację, czy jako film, czy jest to w ogóle możliwe? Tak v mojej obývačke v Prahe sa už vystriedali asi traja režiséri, ktorí rokovali so mnou na filmový, teda ako na tému práv k tomu komiksu. Niekde sme už držali pero nad zmluvou, ale nedopadlo to. Tam sa riešilo, že to bude animovaný, hraný a tak, takže zatiaľ to nedopadlo a ak sú chce tu medzi divákmi nejakí režiséri, nech sa vyozvú. W moim salonie w Pradze już było 3 reżyserów, z którymi debatowałem na temat adaptacji filmowej Oscara, animowanych filmów i już raz mieliśmy nawet prawie podpisywać umowę, ale na razie się to nie udało. Jakby tu był jakiś reżyser, który chciałby się do mnie odezwać, to zapraszam. Daniel, powiedz, jak czytelnicy odebrali u Ciebie w kraju, zareagowali na teratyzatora? No tak čtenáři reagovali, jak bych to řekl, no musela to rozdmíchat a rozjet jako, řekněme, síť nějakých známých a přímo jako lidi, který jsem jako potkával jako řekněme z ulice nebo to, tak většinou se to jako dost líbilo. Kdo to našel, tak byl nadšený. Akorát mám problém s nějakou, nebo ne problém, ale řekněme, že marketing by třeba mohl být jako lepší. Samozřejmě to jako je dneska v dnešní době něco překřičet s nějakým nezávislým dílem je vlastně hrozný boj. Ale jak jsem řekl, kdo to našel, ten byl nadšený a to mě těší. A ještě bych řekl něco k té literatuře. Poslouchám ušima, to jsem zapomněl zmínit. Audioknihy, to je to, co mě teďka zachraňuje, protože já když kreslím, tak naposlouchám strašný hodiny, třeba Expans jsem naposlouchal. Díky, takhle, no. Na początku to przechodziło przez moją sieć znajomych, no i różni ludzie gdzieś tam na ulicach, których spotykali, którym pokazywali tą moją książkę. Podobało się to ludziom.
Marketing oczywiście mógł być lepszy, ale każdemu, kto się dostał do tej mojej książki, temu się to podobało, ten był zachwycony. Jak jest taki niezależny projekt, niezależne wydanie, to niestety jest mało pieniędzy na to. A jeśli chodzi jeszcze o literaturę, to dużo słucham audiobooków. Super, to też ważne. A powiedzcie panowie, bo to zawsze pytam, rozmawiając z twórcami komiksowymi na temat warsztatu, pracy, rutyny, jak to wygląda, jaki macie reżim w pracy, czy sobie narzucacie, czy raczej jesteście swobodni do tematu podchodzicie. No tak tady to se dá, jo, tak já začnu. Jasně, takže tohle by bylo rozdělené tak na dva takový scénáře. Jeden scénář je, že komiks mě neživí, takže já normálně chodím do práce a po práci dělám komiks, proto deratizátor trval 7 let, než jsem ho udělal. To je v dnešní době docela strašný, speciálně s nástupem umělé inteligence. A druhý scénář je, kdy komiks dělám teďka jako full time, což je zrovna teďka. Peníze nejsou vlastně o nic lepší, protože každý komiks chce, ale nikdo ho nechce zaplatit. Takže pak ten režim vypadá tak, že prostě ráno vstanu, dám si kafe, dělám komiks až do večera, pak si něco zahraju a pak jdu spát a další den znova. Ale to je docela jako dobrý, jenom by to chtělo prostě ty prachy. Są dwa scenariusze. Pierwszy jest taki, że na komiksie nie zarabiam na życie, więc w ciągu dnia pracuję i później dopiero pracuję nad komiksem. I tak właśnie dlatego powstawał Deratyzator 7 lat. To jest taki trochę straszny scenariusz, zwłaszcza jeśli patrzeć na rozwój sztucznej inteligencji. A drugi scenariusz to jest to, co robię teraz, czyli tworzę komiks full time, czyli cały czas. Jest to też trudne, ale jest to dla mnie ciekawsze, że siedzę po prostu cały dzień, tworzę komiks, później sobie trochę pogram, później idę spać. Ja pracujem v hernom priemysle, takže chodím do práce každý deň. Knižky kreslím po večeroch, keď moja rodina už spí a mám kľud. Moje ideálne tempo je 7 strán mesačne, takže o tie sa snažím v ideálnom prípade a preto mi tiež Oscar trval 7 rokov. Pracuję w przemyśle gier komputerowych, więc też tworzę po nocach, kiedy rodzina już śpi i mam spokój. I moje tempo to tak mniej więcej 7 stron miesięcznie, tak się przynajmniej staram pracować. Czy Blanko, wychodzisz gdzieś poza Oscara, szukasz jeszcze jakichś takich tworzenia swoich pomysłów w innych komiksach, w innych pomysłach, w innych rzeczach związanych z komiksem? Teď pracuji na krátkých príbehoch pre Metal Hurlant, čo je francúzsky časopis. Tam snažím sa preklenúť to ročné obdobie, keď teraz hľadám nejakú inšpiráciu pre ďalšiu knižku. Pracuję teraz nad krótkimi komiksami dla czasopisma Metal Hurlant we Francji. No i w ten sposób spędzam ten czas, podczas którego szukam inspiracji do kolejnego swojego dużego komiksu. Daniel, a czy możemy spodziewać się kontynuacji Deratyzatora? No tak nerad se opakuju, ale to záleží zase na penězích, jo? Jako dneska všechno. Každopádně jsem aktivní hlava a mám 3 až 4 různý scénáře mých
autorských komiksů a jeden z nich je Deratizátor 2. Jestli a za jak dlouho to vznikne, to je velká otázka. To, co dělám teďka, není ono, to je komerční projekt pro tady českou legendární věc. Takže prostě budeme vidět. Ale plány jsou určitě pokračovat. Není to franšíza, ale máme ještě co říct v Deratizátorovi. No więc niechętnie się powtarzam, ale to zależy od pieniędzy. Mam aktywną głowę i mam już gotowe 4 scenariusze. Jeden z nich to jest właśnie Deratyzator 2, ale czy w ogóle kiedy powstanie, no to jest dobre pytanie, zobaczymy. Teraz aktualnie tworzę teraz taką Richle Shipy, czyli taki legendarny czeski komiks. Ale kiedy zabiorę się za te swoje pomysły, to zobaczymy. Skorzystając z okazji, bo jesteście naszymi gośćmi na tym festiwalu komiksowa Warszawa i tak bym chciał, żebyśmy skonfrontowali, żebyście nas też tak powiedzieli, jak patrzycie na naszą polską imprezę i konfrontujecie z imprezami u was, jaka jest skala, jaka różnica, o jakich mówimy proporcjach. Tak ja som určite veľmi milo prekvapený množstvom ľudí, ktorí si prišli knižku nechať podpísať a teším sa na recenzie, uvidím, ako zareaguje na knižku polský trh a to sa veľmi teším. Jestem miło zaskoczony ilością ludzi, która przyszła, żeby wziąć podpis ode mnie i czekam na recenzję. Jestem bardzo mi ciekawi, jaki będzie odbiór. Można jeszcze przyjść z podpisem, bo się spóźniłem. Určite áno, som k dispozícii. No tak jak jsem zmiňoval předtím, vlastně v tom tady Čechy versus Polsko zase je to jako doma tady, ale všechno je tak jako 4x větší, možná 5x. To znamená, že i zájem a počet lidí a vůbec nějaký takový to tady přijmutí, tak je vlastně daleko jako větší, intenzivnější prostě než doma. Takže já jsem to trošku jsem modlil, aby to tak bylo, nechci říct očekával, ale jsem rád, že to je aspoň, je to lepší, než jsem si myslel, rozhodně, a to jsem si myslel, že to bude dobrý. Porównam właśnie Czechy z Polską w ten sposób, że tak jak już powiedziałem, jest tutaj jak w domu, ale tak 4-5 razy bardziej. I to zainteresowanie, liczba ludzi, jest to dużo intensywniejsze i liczyłem się z tym, że tak będzie i nie chcę powiedzieć, że oczekiwałem, ale jest bardzo dobrze, a już myślałem, że będzie dobrze. A wy macie tak, że zaglądacie sobie do Polski, patrzycie jak wygląda scena komiksowa, macie jakichś twórców, którzy was interesują? Ja asi by som sa najviac vrátil do detstva, kde kontakt s pánom Rošinským bol pre mňa ako veľmi ako významná vec, ktorá ma veľmi ovplyvnila. On sa z môjho fokusu na dlhé roky stratil, ale čím som starší, tak tam objavujem vlastne ako veľkú kvalitu. Wrócę do dzieciństwa, do pana Rosińskiego. Gdzieś tam zawsze był dla mnie ważny i trochę go zgubiłem w międzyczasie, ale chętnie do niego wracam, żeby właśnie znaleźć coś, czego jeszcze nie poznałem. Jo, tak no pro mě vlastně polský trh byl docela jako neprozkoumaný území, takže videoherní termín by bylo jako černá mapa. Já jsem vlastně Polsko vždycky měl spojený s Witcherem a teďka se Cyberpunkem před pár lety hodně jako hry, to bylo super. A vlastně, když jsem hledal publishera pro Deratizátora, tak jsem shodou okolností se skontaktoval na ArtStationu s Krištofem Novákem od Futuro Darko, shoutout. Krištof je legenda
a ten mi doporučil centrálu a vlastně skrzoval centrálu, já jsem začal jako pokaždý, když jsem jako viděl, když jsme někde byli, tak jsem začal sledovat, kolik toho vlastně je a otevřeli se mi ty dveře na ten polský trh a samozřejmě první nejlepší věc, kterou jsem objevil, bylo Futuro Darko, ale vím už teďka o 10 aspoň dalších jako zajímavých věcech, kterých si rozkoumat a jako velký milý překvapení. Ale jsem rád, prostě bratři Slovani do toho šlapou a to je super. Polska była dla mnie taką niezbadaną ziemią, czarną plamą na mapie, jeśli o to chodzi. Ale sam rynek zacząłem poznawać dzięki Wiedźminowi, dzięki Cyberpunkowi, czyli grom komputerowym. I jak szukałem wydawcy tutaj w Polsce, no to właśnie wpadłem na Krzysztofa Rowaka i on mi pokazał Centralę, czyli moje wydawnictwo. I no bardzo się cieszę, że mi pokazał właśnie, jak dużo się tutaj dzieje i bardzo się cieszę, że bracia Słowianie robią dobrą robotę. Drodzy Państwo, ostatnio miałem przyjemność poprowadzić spotkanie z panem Mariuszem Szczygłem w moim rodzinnym mieście. Ja go zapytałem, na czym polega różnica między Polakami a naszymi południowymi sąsiadami, w tym wypadku Czechami, że mamy takie różne podejście do wielu aspektów. I on podał jako anegdotę przykład, to była chyba święta Faustyna, która odeszła i u nas jakaś święta w kościele katolickim odeszła, bo w polskich gazetach było napisane, że odeszła święta Faustyna, która rozmawiała z Bogiem. A Czesi napisali w tym samym czasie, odeszła święta Faustyna, która prawdopodobnie rozmawiała z Bogiem. Wyczujecie tą różnicę w mentalności między nami a wami? Já to asi jako posudzujem cez to prijatie vlastných knížiek, kde vždycky, keď jako človek prichádza na iný trh za hranicami, tak jako čaká, ako tá mentalita spracuje tú knižku. A vždycky som bol ako milo prekvapený, že to je asi jako podobné, respektíve to, ako je tá knižka vnímaná, je vnímaná tým spôsobom, aký som dúfal, takže jako asi tu podobnosť tam vidím veľmi veľkou. Že podobność. Dla mnie, ja tą różnicę widzę przez to, w jaki sposób są przyjmowane moje książki. Bo to oznacza, że ta mentalność tego narodu w jakiś sposób tą książkę przetwarza. No i właśnie te moje dotychczasowe książki zostały tutaj odebrane tak, jak się tego spodziewałem i chciałem, żeby zostały odebrane, więc tutaj ja widzę takie podobieństwo w tej mentalności. No, tak já vlastně ten rozdíl nějak moc zásadní jako nevnímám. Je to hodně podobný, mentalita podobná, možná bych řekl, že všichni v Polsku jsou jako rozumově tak jako o 20 let starší. Tady tam v Čechách jsme takový jako možná malinko jako neinfantilnější, já nevím, jak to říct, jako nedozrálý nebo tak, ale jinak je to prostě hodně podobný, prostě sousedí, no. Ja wielkiej różnicy nie widzę, poza tym, że mam wrażenie, że w Polsce wszyscy są tak trochę 20 lat starsi, jeśli chodzi o rozum, że może w Czechach jesteśmy trochę bardziej infantylni, nie wiem w sumie jak to powiedzieć, ale no, tak to postrzegam. Drodzy Państwo, zostało ostatnie 5 minut spotkania. Jeżeli ktoś chciałby
naszym gościom zadać jakieś pytanie, to jest ten moment. To ja zadam panowie, jakie plany na przyszłość? No tak moje plány jsou vyhrát v loterii a pak dělat si svoje komiksy jenom tak. Moim planem jest wygrać na loterii i robić tylko swoje komiksy. Ja asi do konca roku budem robiť tie krátke príbehy pre Francúzsko a začiatkom alebo koncom tohto roka a začiatkom budúceho by som rád začal prácu nad ďalším Oscarovi. Do końca roku mam zamiar pracować nad tymi krótkimi historiami dla Francji, o których już mówiłem, a na przełomie tego i kolejnego roku mam zamiar zacząć pracować nad kolejnym Oscarem Edem. Drodzy Państwo, lepiej mieć niedosyt niż przesyt. Dziękuję bardzo. Brawa dla gości.